Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu-ke indaba sila sikulethela khona-ke izinto ezenzeka-ke emculweni kaMaskandi-ke laphana wey'ngane zakwethu. Umculi kaMaskandi-ke uGatsheni-ke laphana wey'ngane zakwethu kube yintokozo kuyena ngokuthi-ke ahlabane-ke nge-platinum-ke laphana wey'ngane zakwethu, njengoba-ke uke wakuveza-ke laphana nasey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke ubizwe ngabakwa-RiSA ukuthi-ke ahambe ayokwamukela-ke laphana-ke isitifiketi se-platinum. Lokhu okuchaza ukuthi-ke i-album yakhe-ke ithengise kakhulu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke i-album-ke ethengise kakhulu-ke laphana iyona-ke i-album yakhe eyisihloko esithi Inhlupheko-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula.